Mae'r Dutchman yn hanesyddol, mae o dal yn rhyw fatha 16th century, a mae hwnna'n really lyfli achos wedyn pan da ni yn y narratif cyfoes, mae ganddo ni'r juxtaposition really lyfli 'ma ar lwyfan. So beth sy'n really hyfryd amdan y cynhyrchiad yma yw'r ffaith bod y set yn eitha stripped back, mae'n super abstract. A wedyn mae gen ni'r gwisgoedd sy'n really helpu rootio ni a wneud actual narrative ni. Da ni hefyd yn gweld i gyd o fatha hen beicio'r Dutchman. Mae o'n mynd at tir ac yn ffeindio gwraig newydd bob 7 mlynedd. So mae'n really funny ni achos da ni wedi gallu ffeindio i gyd o'r ffroga yma o adegau gwahanol. So mae'r silhouettes yn really gwahanol. A mae hwnna wedi fod yn rhywbeth really hyfryd i ni ffeindio achos maen nhw'n pethau sy'n perthyn i hen sioeau mae WNO wedi wneud fatha yn y gorffennol.